Yes, siphinde sahlangana kwakhona sanibulisa ababukele egameni lika Jesu asinazothi umfundisi bathanda cwasi ke lona uthethayo sanamkela again kule podcast yethu episode yethu yesibini ke lena sinendwendwe lethu lesibini apha kule episode asikabe nalo negama layo ke mntakabawo kodwa ke siyamkhola futhi siyamthemba uNkulunkulu ukuthi uzoqhubeka asincede sithe silifumane ligama limntakabawo ba lithini igama la le podcast lena kahle this is where we share ke bezalwane umuntu nomuntu esheshela nje ijeni yakhe noNkulunkulu ukuthi uhambe waphela ndawoni na noNkulunkulu wakhe okanye okwesibini isigaba nestage noNkulunkulu wakhe yes and then we share information at the same time so nami ke ndithi ndifumane ithuba loba ndisharishe okonokwazi ukuthi ndikusharishe and at the same time kodwa ke sifocus kakhulu kwi guest yethu ukuthi ibe yiyo ebalisa ngobomi bayo nangezinto uNkulunkulu azichilayo nazambulayo kuyo mhlambi yes mandibe ngolo hlobelo linjalo andiyami dodwa ke namhlanje ke we have our guest uzazazisa ke sosichaza uba usuka aphi uhlala aphi yonke lanto leyana inja over to you ke se Ndiyabulisa ke babukeli egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha kumuntu wonke nje osibukeleyo igama lami ke ndingu siyamthumisa ifani ngondlondlo sinsiwe ke uYesu wenzela inceba impilo yami ndiyazalwa ke kumhlaba wasengqeleni kwalo ngokuhlala kwangoku ndilapha eCape Town. Jesus. Okay, siyabulela. Khawusuveza ke ngokule ndawo ndiyayithanda le part umuntu akasibalisela ba uhlangana kanjani nalenkosi nguJesu efika kunjani futhi ebomini bakhe because kunabantu abaninzi apha abayonqenayo le ndaba kaYesu nabaqomba mhlambi ixesha likafiki yonke nje lanto leya inje so ndiyethanda ukuthi i-guest nganye iziveze ukuthi kahle bekusenzeka ntoni kuyo and then yahlangana kanjani ke ngoNoJesu masike Shumayeli apha ekulentweni kwami ekuphileni kwami nje bengumuntu nje ocawayo before ndikhonza eZion ngela xesha ke uziye nomkhulu because ngumama wami bekhonza eZion so imani ukunithatha ke neseZion but ke ukufika kwami apha eCape Town ke ngoko ndiye ndafika ndaqhubekeka nami ke ngoku kukhona lento ikhoyo qha ngayazi apha enhlizweni yami ihalelayo ukukhonza so ekuqhubekeni kwami ke kwafumaniseka kuba iyanda lento inamandla ihanga engumangaliso indenza ngoko ndingakwazi ukurelax okanye ndihlale nje apha ebomini bami ndifuna more of ukukhonza yabona ndifuna ukwazi uNkulunkulu kahle so yabangela lonto leke ngokuthi noba ndiqhubekeka ndingena ke ngoko ndikhonza but akukho lanto nelisekiyo apha kum ngaphakathi so yabangela ukuthi ke ngondiphume ndingena ke ngoku ngene kwelinye ibandla ndiphume ndingene kwelinye ndiphume ndingene kwelinye ngathi sendifikele kwisigqibo ke ngoku sokuthi hayi ndihlala phansi because andideske ndaneliseke lahanga ndinayo so ndaza ke ngoku ndafumana uqala kwami nje ukubona ilento ka ipost apha ku-Facebook so zabantu abasindisiweyo ke ngoku then manje ndinendawo endizibona kukhona ukuthi i night prayer apha ndiqonda ndiya kunento enqwenayo manje ngase ndiyobona uba kwenziwani phaya so kwathi kusenjalo ndahlangana ke nepost ke zikamfundisi wami ethetha ke apho kulo post ndayibona esithi uza eCape Town eCrossroads so abenhlizweni yami ke ngokwakho into ethi man ndawutsho ndikhonze kakuhle ke ngoku so ndiyabona uba lahanga ke ngoku izosho ikwazi ke ngokuba satisfied ngolohlobo nje ndisindiswa alright unyanisile ke yani ke babukeli ufike pha ekozweni mntakabawo ndibomba ngumziyo nomkhulu quote verse zini zathi noba uyangqina uboma uquote iBhayibhile mntakabawo akathethe into ende asibulise ngeverse aphinda ashiye neverse namazwi amancinanyana Jesus ayibo amen kodwa ke siyambonga Yesu ke wathi wamamkela phofu Yesu yena ke ngokuye yonke lonto leyo
because of ihange ndave ndamamkela nje lula nje uYesu kungekho nanto engathi iye emaphambi kwami kwenye inhlizweni yami nje yakhona. Okay. Hayi ke siyabulela. Ukuze ufike kweso sigqibo kaloko kwenza kantoni okanye usatisfy le hunger wawunayo ke ngokuze ube ungena kwese sigqibo sobe yasindiswa yengo. Yave yasatisfy nje hunger yami and wave wazingqina noThixo na ngezwi lakhe ethethi noba hayi ke ngoku eyona ndawo obudingeka kuyo nansi. Okay. So nami ke ndayivuyela kakhulu lonto lenqondo nyani ke binguNkulunkulu kanye lo befakele hanga. Okay. Jesus. Hayi siyabulela. Ndiyawuthanda ke nalona umbuzo ulandelayo othi now that ke ngongena apha evangelini wena ube attracted to eliphi icala. Ndiyawuthanda kakhulu lo mbuzo lo because singabantu sohlukahlukene. Yes, omnye ungena ngenye indlela evangelini omnye ngene ngenye indlela but xa sesilapha ngaphakathi kuyo ke ngoyinsindiso kuba khona elicala oboma he uThixo ungathi unitsalela kwelicala lingapha. Into endiyithanda kakhulu apha evangelini lilizwi. Okay. Apha enhlizweni yami uNkulunkulu nyani la hanga wayeyifakile isekhona nangoku. Apha enhlizweni yami ndingumuntu ohlala inqwena nje into ba izwi likaThixo njengoba libhaliwe pha encwadini lenzeke ngalandlela libhalwe ngayo phaya. Okay. So umuntu ozithandela ufunda iBhayibhile ngayo emagama utsho kanjani? Ngithanda iBhayibhile kakhulu ne-fasting le ukuthandaza yonke izazinto. Okay. Sithanda kakhulu apha ebomini bokukholwa. Okay. Dingulo muntu ke ngoko make siqale kulona ungasindiswa ngaqala umuntu osazikhonzela ecaweni yakhe. Asinyembi bantu ke ningathi bethu nani asinyembe izinkonzo futhi sikhonza uThixo iwane singaxabani kule ndawo leyo. So make siqale sijonge ke ngoapha le ndawo ukuthi ungena apha evangelini usuka ecaweni okanye bukade ukhonza. So ubone mahluko omnike between le ndlela bukade ukhonza ngayo nalena yalapha ke ngoku evangelini njengoba kuthiwa ke ngokusindisiwe then ke ngosizobuya ke ngosibuyele back to kule ndawo uthetha ngayo yelizwi. uYesu phaya bendile ndukakhona menca khona ngasho khange ndimfumane kakhulu like kwa indlela acaciswa ngayo. So ibe yona nto apha ke ngoku xa ndifika evangelini ndayibona tyhini nyani uYesu ngoku ngalandlela nami ndinqwena ngayo kumazi ndiyayibona ngokuba nyani man uYesu lo ukhona and naye njengoba ndisithi ukhona nje uyaziveza akuba ushunyayelwa nje phaya epulpitini echazwe evezwa phayana ndingamva ndiyamva kwalapha kumyathetha nami uyawatyhila namaphupha nemimbono uyathetha nangezivoice yakhe ezindlebeni zami. So yinto ke ngokweya nyani ndaqonda uba indenza umdla mpela ke ngokwapha elizweni. Okay, abantu abaninzi ke banale problem yento bathi xa beyijonga indaba yeBhayibhile baboma wow yaze yankulu nansi incwadi mnteka bawo andiyazi noba ndingayiqala ngaphi na ukuyifunda lencwadi lena. So omnye athethe uyayibamba leBhayibhile athi uyayifunda asikaqalisa ukozela mnteka bawo kube nzima kuyele athe sothuka omnye ethuka wequme hayi andisazi noma bendifunda ndawo naphi ndayiqalela lazeka leyana la verse beyifunda athi sathi yafunda aphinda abuyalala. Wena ke ngoku kwelakho icala kakusibalisela ukuthi intoni lena ikwenza oqala waba interested in the word of God anye abeBhayibhelini intoni lena ekwenza utsaleke kulo izwi elikaThixo futhi ke ngososundifaka umdla nami weqomba nami ndiyafuna manje uyifunda la iBhayibhile yakho cause hayi shem ive ibe enkulu ungayazi ube khona iTestament endala kube khona ubomo wow awazi ukuthi uyavula oqamba ndiyakabulintsha iTestament udibana noMateyu uthi uyathi kubala imilibo yabantu ba ubani wazala ubani bomo hayi kuye kusibanzima impela kawungene tatami kawungene kasifele. Naqala kwami ngizoqala nje phaya eqaleni uqala kwami uyifunda iBhayibhile bekudla ngofika mangqina kaYehova phaya ekhaya ezovangela ke. Okay. So bendithanda ukufundela umama wami iBhayibhile.
Bethanda ukufundela umama wami iBhayibheli because umama wami zangayi esikolweni. Okay. So ebethanda ukuthi ezavesi mhlambe zivuliwe okanye evulwayo ngokuthi khona ngifundele. Isukapho lento yakho. Isukapho lento yami. Yakuthandisi. Okay. Qhubeka ke ntombi. So lento ke ngoku yavele yanditsala ke ngoku iBhayibheli yanditsala. Ekhaya bekuthi sometimes late mhlawumbe sithi kuyaphakwa kanje abantu bahleli bazotya ukutya but mina bendingekho ngelo xesha busy ndifunda nale iBhayibheli and every day the same story esenzekayo ebomini bami ndiqhubeka ndifunda le iBhayibheli and njengoba ndingathi kuyifanisa iBhayibheli ndifanise no generation lo because of generation njengoba bemthanda ke generation injalo neBhayibheli iyakutsala uthi uyigqiba namhlanje lento into uyifundayo uqomba ngomso ndinomnqweno mani ba kuthezothelwa ngantoni ke ngomso ke ngoku kule Bhayibheli so ngamanye amagama njengoba kusithwa ilizwi likaThixo liphefumlelwe ngomoya kaThixo so angola xa ufunda izwi awufundi la magama wabonayo phaya kukhona umoya kaThixo pha kulamagama ongapha kwalamagama ofuwafundayo so ke ngoku iyona nto ke ngoku ekutsalayo phaya intoba funda more yazi more ngoThixo because apha emhlabeni noba siyalibiza igama likaThixo siyalibiza igama likaYesu but kukhona ubunzulu bokuba bekumele sitsalela ebunzulwini bokumazi lo Thixo sithi simbizayo singabantu so xa uyifundayo ke iBhayibheli ikutsalela kanye enzulwini yokuthi umazi uNkulunkulu wakho okudale wakubeka apha emhlabeni. Okay. Ndiyendisela nomdla kwasami no uba ndifunda umongo iBhayibheli. Now khawukuvele kule ndawo ke ngoku umuntu ongayaziyo kwaBhayibheli lena omhlawumbe oqalayo ukuyivula kwaIBhayibheli ongamcebisa uthini omhlawumbe ke ngoku malunga nezinto besendithethe ngazo ba omnye uvela uzele ke mteka ba umuntu esathi uyayibamba nje le Bhayibheli avela aqhuma hayi ngeke inzima lento lena ufumana ukuthi nalamagama mhlawumbe wesiXhosa bofunda isiXhosa ideep nalento le akayiva kakuhle so ungamcebisa uthini nje umuntu ohlela sisimo esenjalo. Njengoba sendishilo ndathi iBhayibheli le umthetho wayo kudlula lapha emagameni. Okay. Kukhona umoya kaThixo pha iphefumulelwe ngomoya kaThixo so ibalulekile nalanto ukuthi sometimes xa uzoyivula iBhayibheli uqale ngokuthandaza nokuthethe nje amagama amabini amathathu nje uthandaze uNkulunkulu bankosi ngoku ndivula iBhayibheli yakho kangincede kulelo ngifundayo then ke ngoku uThixo because of naye efuna ukwaziwa ngumuntu akangeke akuyekele ekuthini lento uyifundayo ungayiva ungayazi ungayiunderstand so ndingasho ndithi ubalulekile umthandazo kakhulu ukuthi umcele nje uJehova uza kunceda. Okay, masingene kule part ke ngoba sendiyibuzile ndaba bendiyibuzile le ndawo ethi ndifunda ntoni ke ngokuya iBhayibheli lena xa ndiyiphatha ndintoni endizayifumana pha kuyo okanye onganirhalisela ngayo mna ongekayivula iBhayibheli le ndifunda ntoni kahle apha eBhayibhelini uthi xa mhlawumbe omnye umuntu ethetha uza kuxela into yoba history iBhayibheli history so iBhayibheli ithetha kakhulu ngemithetho kaThixo ngemiyalelo yakhe into yoba umuntu uqobo lwakhe njengoba edalwe nguThixo kumele uphila kanjani indlela yokuphila komuntu okanye kwa umuntu lo usukaphi njengoba sele ekhona emhlabeni sele ebona mhlawumbe sithi ebona abanye abantu because of uye wangumntana wakhula wamdala then so uqala ubona abantu ubona zonke izinto around wena ubuza bakwenzeka ntoni sendilapha emhlabeni nje then ulapho ke ngoku ukhangela imvelaphi yakho xa ufunda iBhayibheli nokuphila kwakho ngoba uNkulunkulu ke unguThixo o-invisible ongabonakaliyo so kunyanzeleka into yoba ke ngoku xa ulifunda izwi lakhe ke ngoku kulapho ke ngoku aziveza khona funeka evelile nguThixo umazile.
Wow, okay, so uba ndikuva kakuhle ke ngoku uthi izwi elikaThixo into eliyenzayo ukuqala lifika lityhile ubuwena bakho Liveza apha kulo izwi imvelaphi yakho kahle kahle uba uvelaphi na usuka phi na udalwe kanjani na likuvezela lonto le injalo yokuqala then uphinda uthi ke ngokwesibini likutyhilela mongo uNkulunkulu lona ukuthi lo Thixo ndidalileyo unjani na futhi ke ngoko uthi ke ngokwesithathu likubonisa imithetho yakhe ngolo Thixo uba lo Thixo ndidalileyo uthi ke ngoku mandiphile kanjani na apha ke ngoku lomhlaba so sizinto ezintathu ezo ndizibalileyo andiyazi uma ungakungena na kule yesina mhlawumbi kaSathana ke ngoba ndiyacinga ubana nayo singayifaka apha kule ndawo lena ukuthi kwayona iBhayibhile le ngathi iyamveza kwa elichabaselwa nalo linguSathana. Yeah, iBhayibhile iyamveza uSathana ukuthi naye before uThixo wadala yonke into apha emhlabeni kwakuhle kwamnandi waphila kakuhle uAdam noEva yonke lento but kwaze kwangena ububi enhlizweni yakhe uSathana lo. Okay. So naye uSathana wayeyingilosi kaNkuluNkulu esetyenziswa phaya ekuqaleni. Okay. Kumnandi kukuhle kungekho nto futhi imbi ekhoyo emhlabeni. So ke ngoku kwangena obububi nomona wokubona umuntu. Okay. Because eyona nto uSathana wayibona into ba ixabiseke kakhulu noba esetyenziswa njengoThixo. Wabona umuntu loba umuntu uxabiseke kakhulu abakuThixo. So ke ngoku waba nomona ukuthi umuntu makangabikho makamsuse kwesasihlalo akuso. Okay. Okanye kula position akuyo kungene yena. Okay. That's why ke ngoku uzofumana so into ba uSathana ke ngoku wenza into ba umuntu angazazi abemhlabeni into ba unamandla ngakanani uThixo umxhobise kangakanani Okay. Zatyeba ke ngokwezindawo kule part lena ndiyithanda kakhulu indaba ethi uSathana wenza ukuthi umuntu angazazi ubana kahle ungubani na. Ndiyafuna masiphinde singene nzulu kwalapha kule ndawo yelizwe ndiyeke mnandi ndithetha nomuntu othanda iBhayibhile njengoba uyithanda ke iBhayibhile ke ndiyayithanda nalento bangaso ngamana uquote ke nawo amazwi omhlambi ezinto uzithethayo ukuthi uzithatha phe izinto ezi ngoba ungakanti uthetha insomi zakho apha umane uyiveza ukuthi lento le ndithetha ngayo ndithetha phi na so kawutsho ke ngokufunda kwakho ngoyiBhayibhile kulantela mithetho yakho ubuthetha ngayo ke ngokuthi uThixo ufuna unemithetho yakhe afuna basiphile ngayo so ngokuyifunda kwakho ngokuyistadisha kwakho ngoyiBhayibhile ufunde wabona ba uThixo ufuna basiphile kanjani apha emhlabeni futhi ke ngoku senjwa like ngowena personal ufunde intoni xa ulifunda ke ngokizwe and u reflecta futhi ujonga wena ujonga izwi yabo so wena uye wafunda ntoni ke kwezo zinto ezinjalo as ureader ke ngeBhayibhile uyifundile mase uqinisekileyo from Genesis to Revelation ngoba uthi ubumane uyifunda kokho iBhayibhile and usayifunda namhlanje so as uyifunda ke ngeBhayibhile intoni wayifunda ke ngokwena kulo izwi likaNkuluNkulu exactly ndizongena kumeko yokuthi singabantu njengoThixo esidalile sakhona emhlabeni sine purpose. Okay. If usiyayifunda pha kuncwadi yeGenesis ekuqaleni uThixo nje edala umuntu uthi phayana xa ethetha mababe nobukhosi. Okay. Kwindalo yonke ezintakeni ezibhabhayo kwifish eziselwandle kuzo zonke izilwanyana ezikhoyo nje ezihamba apha emhlabeni. And ke ngoku into athetha ngayo pha uThixo akayathi umuntu makabe nobukhosi ngaphezulu komnye. Okay. No. Okay. Uthi kwezi zinto azidalileyo yena nguThixo. So ke ngoku inthatha ke ngoku lanto ithi ndingaphezulu kwizilwanyana. Okay. Ndingaphezulu kwizilwanyana zonke. And ngamanye amagama ngathi xa umuntu ezijonga umele ukuthi athi singabantu nje uThixo usenze safana salingana apha emhlabeni. Okay. So ke ngoku ndingumuntu nje xa ndireflect impilo yami ndijonga ukuthi
ndinoxanduva olukhulu olusempilweni yami lokuthi njengoba ndiyifundile iBhayibhile njengoba ndizaqhubeka ndizayifunda ndenza umsebenzi kaThixo awufunayo ukuthi bonke abantu kunencwadi kaTimotheo ejoyiti ingabonke abantu bangasindiswa bafikelele ekuyazini inyaniso. So ngulo msebenzi ke ngokuthi mna owami umsebenzi ukwenza abantu basindiswe bafikelele kuyazini inyaniso njengoba nami ndinoluxanduva nomnye unoxanduva because sonke apha emhlabeni siziselwe ukuthi senze intando kaThixo sisonke. Wow, so which means ke ngoku intando kaThixo kumuntu ngamnye is different. Okanye sonke siyafana ke ngokwenza le ntando kaThixo. Intando kaThixo I different. Different because kukhona mzawuthi ngabalobi abanye baloba abanye then kubekho aba ke ngokuba zintsika zalapha endlini kaThixo ke ngoku abanye bayakwazi yoloba ngaphandle befaka abantu apha endlini kaThixo abanye ke ngoku bakhulisa aba balotyiweyo ukuze nabo babe ngabalobi abanye bagama bayabatyilela lento yokuloba nabo into yoba nawe unawo umsebenzi kulameko yokuthi umuntu sometimes azijongele phansi into yoba hayi mina apha emhlabeni andiyazi into endiyizeleyo so aphela omnye ezibulala senza unoxanduva olukhulu wonke so singabo bantu ke ngoku abanye bayaloba abanye bakha aba bafakwe endlini kaThixo abanye bayathandaza abanye ngabadumisi zonke ndingathi I-reflect lento xa sino reflector izulu apha emhlabeni yonke lanto yenziwayo ezulwini kukhona iMessengers ezulwini kukhona like uGabriel iMessengers kukhona oMichael abalwa izimpi phayana so nathi singabo bantu banjalo lanto yenzeke ezulwini yenzeka apha emhlabeni abantu bakaThixo abanye bayalwa abanye abanye babopha aba babonzakeleyo zonke izinto zonke ngobuninzi bazo nje apha endlini kaThixo babopha abonzakeleyo abanye bayabakhulisa abanye kuvuleka ivision yakho ukuthi umuntu apha emhlabeni ndizokwenza ntoni. Sizityebile ezizinto sithethayo Mshumayeli sityebe kakhulu ezuthetha ndityhilekela la ncwadi yabasa Efese chapter number 4 I think verse number 11 apho ke ngokuchazwa iziphiwo zikaYesu phayana ukuthi abanye wabenza bangabapostila abanye babangabaprofeti abanye bangabavangeli abanye babangabelusi abanye babangoteacher so ngamanye amagama uthi ke ngoku abavangeli aba bayahamba bona baye ngaphandle bayoloba abantu babafake ngaphakathi so ngapha ngaphakathi kufika kukhona umpostile okhoyo apha umpostile yena uhlela izinto ubana ucreate indlela okanye indawo zobana ndinilungiselela indawo apha wena uzawuhleka uhlale kanje nakanje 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 and then ke wena umvangeli hamba ubalanda ngaphandle ubangenise ngaphakathi and then ke ngoxa befika aba ngaphakathi bafika belimele bonakele bonzakele badibana ke nomalusi apho ke abese yatofa kumalusi anyanga abophe kodwa kumalusi lo ke ngokena unendawo aphika phele kuyo afika athathe ke over uteacher oyezwi abahlalise ke ngabazinsise ezwini abachazele kahle ngezwi kakhulu yabo so ungenile ke kule ndawo yokumveza uSathana wamveza uyiveza imvelaphi kaSathana but ke ndiyakhalela ukungena kule ndawo lena kaKristu umuntu othanda ukufunda izwi kunento ayithetha nguPaulus Mosbayana othi yena ndifuna ukumazi yabo uthi uPaulus uthi mina ndinguPaulus ndifuna ukumazi uKristu ndazi namandla ovuko lwakhe so ndiyakhalela ukungene ke umuntu ostudisha izwi ufunda izwi ungamchazela thina usichazele ukuthi uKristu lona kahle kahle ungubani uyinto enjani uKristu futhi siba nobuhlobo kunye naye kanjani kakungena apho kwezindawo ezinjalo uKristu zininzi laqala ndithi uyinkosi uYesu inkosi yethu njengoba eyinkosi and uzokwakha thina nathi sibe zingo because uKristu oqala zathi njengoba weze emhlabeni wayezobuyisela
ubukumkani bukaThixo balahleka kuAdam ekuqalekeni. Okay. So sizazi uba sizinkosi singabalawuli. Njengoba echaza kwincwadi kaYohane esithi phayana ndiyemka ndiyonilungisela indawo ukuze nani apho ndikhona nani nibe khona. Okay. So sinetrone zethu esizofika ezulwini sihlale naye uKristu silawule naye. Okay. Sizinkosi ngamanye amagama njengoba eyinkosi. Okay. Uyinkosi yamakhosi singamakhosi thina emhlabeni. Alright. Okay. So because kwi-kingdom kunjalo zinko ngabalawuli bakho abalawuli kwi-kingdom. So i-kingdom kaNkulunkulu injalo. So uYesu ke ngoku uzosimanya okanye uzosihlanganisa into kobana sifike sithini sibe ngalamakhosi afunekayo ezulwini. uKristu akakhanga aqondwe ngabantu. Okay. Ukufika kwakhe emhlabeni. Yenza lonto into yoba abantu abaninzi bamphose. Okay. Whereas bephethe iBhayibhile. So uKristu lithi kwakule ncwadi bendike ndathetha ngayo incwadi kaTimothy yesibini chapter 2 bayithi umnye umlamli. Okay. Phakathi koThixo nabantu nguKristu Yesu. Uyalamla uThixo because bekukhona phakathi kwethu noThixo udongo belukhona olusivalelayo into kokubana siye kuThixo. Okay. That's why ngaphambili ubufumana into bakukhona ababingeleli kukhona ubani abathatha igazi bangxengxezela abantu izono kodwa yena uYesu ngelakhe igazi. Okay. Why lithi ba wangena kwabakanye. Okay. Elendukeni emnqubeni kaNkuluNkulu phana ezo susisono sethu ukuze sibe ngabantwana bakathi axa sijonga uThixo afike bona abantwana bakhe. Okay. Emhlabeni wazolamla isono into kuba uthi noba thina singaboni emhlabeni. Okay. But ngenxa yegazi lika Yesu then singabantwana bakaThixo ngosiyazingca ngokusindiswa. That's why ke ngoku umuntu nongasindiswanga manje ngumnqweno nje noma kasindiswa. Jesus. Ngasindiswe ngoba ekhaya ezulwini uthi yadingwa naye ulindiwe phayana sonke silindiwe. Insindiso le umuntu makayithathe ngenhliziyo yakhe yonke. Funa obuhlangana nantoni endleleni kodwa umunye umlamli. Okay. So umveza uKristu usithi ke ngoku ungumlamli ungumxolelanisi phakathi komuntu noThixo eyinkosi yamakhosi and efuna ubana nathi sibe zinkosi nathi okanye nathi sirule silawule njengaye. Othi ke ngofuthi ngamanye amagama uYesu uza ezorestorisha okanye ezobuyisela izinto zethu besezibiwe ngumtyholi ngenxa yobana sithe sasuka kuNkulunkulu okanye bekhumsansa between thina naye uNkulunkulu. Jesus hayi zimnandi ezindaba ezimnandi yiya lo nto iBhayibheli mosithi ichaza ba izindaba ezilungileyo le ndaba lena kaKristu. Jesus. Alright. Masize ke ngokule ndawo simvezele uKristu ukuthi ungubani na makhe size kule ndaba kaBawo kunye naye ke ngokumoya ngcwele. uYesu simvezela ukuthi ungunyana kaThixo and njengoba ngunyana kaThixo nje uze emhlabeni ezoba ngumlamli phakathi kwabantu noThixo ngoba besonile saxabana noNkulunkulu. So uKristu nguuza restorisha ke ngokunye naye uThixo anyabuyisela izinto bezilahlekile. Nawo ke ngokukhawuveza uBawo lona kaloku ngumfundi weBhayibhile wena. So nje kamfundi weBhayibhile ke ngakusinabisele izinto ozifundayo pha lapha kwenza nathi sizaba nomdla and si understand bakhe xa sithi uBawo sendiya understand baqaqaqqa uBawo unje uYesu unje umoya ngcwele ngumuntu onje okanye nguThixo onje okanye unjena yena noSathana sendiyamazi ke ngoba unje nami ndiyasifumana. So ndifuna nje ngamfundi weBhayibhile ke kusinabisele ke ezindawo ezi le ndawo kaBawo ke ngokunye nomoya ngcwele ezofunda iBhayibhile ke ufunde wastudisha ntoni ngabo abo bobabini ke ngoko. uBawo xa nathetha ngaye source of everything. Okay. Source of everything. Uma nisithi everything uma sisiva phaya xa kudalwayo phaya lithi ilento
ukhupha izwi elinguKristu. Okay. Ulikhupha emlonyeni wakhe uthi ma kubekho. Okay. Then yena umoya engcwele astampishe lonto leyo itsho ithini ibe khona nyani. Okay. I-create ibonakala ithi njengoba ekhupha izwi izimo zalibonakala nami ndiyathetha nje kodwa akho nto ibonakala ephuma yaba kum. But as ekhupha izwi alibonakali lizibhathi ke ngomoya oyingcwele lento ingabonakaliyo itsho ibonakale. Okay. So phaya eqalekeni ke xa sisiva abeBhayibhelini ibingubawo ovela kakhulu ekuhambeni namaSirayeli kakhulu eyona ndawo ndingayichaphazela kakhulu ekuhambeni namaSirayeli pha uba siyeva ubawo ukuthiwa wayelifu. Okay. Ekuhambeni kwakhe wangumqulu womlilo ebusuku then wabalilifu apha emini. So phayana awuyijonga le nto yokuhamba kwakhe kuvela ke ngokuthi uThixo lo noba invisible engabonakali but kunendlela aziveza ngayo. Okay. Yoba uThixo ndikhona ndihamba nani nalapha ekholweni mosiyazi ukuthi ukhona because uYesu naye ukhe wayichaphazela kakhulu lonto leyo ukuthi mina ndikubawo ubawo ukum nomoya engcwele kum. So awuzubona umuntu okay. because of enguThixo ongumoya because uYesu uphinde wayichaphazela nalo ndawo ukuthi kwincwadi kaYohane abathetha khona athi lixesha okanye kuzixesha apho abanquli abayinyaniso baya kumkhonza ubawo ngomoya nangenyaniso. Okay. So wathi ke ngokuxa kudingeka abanquli abazomkhonza ngomoya nangenyaniso ngoba ubawo ungumoya. Okay. uThixo ungumoya awuzubona uThixo osisiqu phaya. Okay. Yeah, injalo. So ngubawo ke lo ohleli etroneni yakhe ebesebenza ekuqalekeni kakhulu then waze wanikela kuYesu. uYesu wavela ke yena wasisiqu weze emhlabeni bambona abantu waphila phakathi kwabo esenza imimangaliso ethetha nabeshumayela ivangeli kwaze laphela nelakhe ixesha wabuyela emazulwini then kwazongena ke ngoku umoya oyingcwele naye elithi izwi likaThixo abazumaza abantu umoya engcwele because of belihlabathi. Kodwa eyona nto ibalulekileyo ukuthi umuntu asindiswe. Xa usindisiwe kulapha ngena khona uYesu angene nobawo angene nomoya oyingcwele ngaphakathi kwabo because thina lithi izwi likaThixo lathetha kwincwadi yabaseKorinte thina siyindlu kaThixo. Okay. Siyindlu kaThixo yokuhlala umoya oyingcwele because njengoba kusithiwa siyindlu kaThixo yokuhlala umoya oyingcwele lixesha likamoya oyingcwele ehlabathini ngoku. So singamakholwa inga umoya oyingcwele nyani singazama ngandlela zonke into basimfuma angasuki kuthi because ungumoya okone feelings njengomuntu. Okay. Uyakwazi ukuba into ba uhambe naye kanti uhambe ahamba waqhela athi akushiye. But ke asizuthi nguye okushiyayo nguwe omshiyayo because of usenza izinto ezirongo ezingafanelekanga into obuzenza. Okay. So umoya engcwele ungumoya ohlala nathi. Lithe izwi ohlala nathi kude kupheliswe iphakade eli. Jesus. Sihleli naye umoya engcwele. So umuntu kubalekile ukuthi abe nomoya engcwele because nguye okwakhila iBhayibheli uyifundayo. Utyhile lelizwi akucacisele ubunzulu balo. Ukwenzela ukuthi nawe ungapheleli ekuthini ulifundile izwi kodwa utyhileke lento uyifundileyo apha kulo ilizwi likaThixo because ibalulekile into okutyhila kalelwa because kule mihla siphila kuyo sekushunyaelwa ndizawuthi sishumayela nje. Shumayela nje pha epulpitini umuntu angayiphili lento beyishumayela pha epulpitini then ke ngoku yenza into yokuba ilizwe limoshakale sikhona silibandla likaThixo. Okay, ndiyakuva ziniza izinto zithethileyo zityebileyo and zinamandla qha ndifuna nje ke ndiphinde
if bandiva kakuhle na kwasami nalona. So uthi indaba kaBawo nguye oyisource of everything. Zonke izinto zidalwe nguye, zisuka kuye, zibe zinguye futhi singayibeka nawo lohlobele ngoba uthi xa sesikota iBhayibheli pha uncwadi First John noma ngubani na ngozozazi apha athi God is love, uThixo lona ululo uthando. So akanathando but ululo yena uthando. So uthi ke there is God the Father, uGod the Father lona ululo yena uthando, and ubonakala kumaIsrayeli wahamba nawo kuTestament endala. And then ke ngokuyesu yena ebengaveli kakuhle nje ngamshumayeli ke nami ke dawufanele ndingena apho le ndawo leyo ngoba ke sitsho ke iBhayibheli ubana uKristu lona ebekhona kwapha kuTestament endala esitsho nayo Yesu ukuthi esasonga lamana babeyitya amaIsrayeli yayikwa nguye lo uKristu. Yeah, futhi umoya ingcwele wayemane sehlelo Davide phaya babe namandla okubulala amabhere nengonyama nazo zonke noSamson bawafumana lamandla. So uthi ke ngokodwa wayigqame kakhulu yayingubawo wayesebenza phaya singamveza ngolohlobo elo linjalo. Then ke uthi ke ngoku kwazofikelela ixesha likaYesu loba kuvezwe ke ngoku uYesu ukuthi yena uYesu lona kahle kahle ungubani. Esiza ke ngoyena ezoba ngomxolelanisi because ubawo ebeka vele nomsindo phayana ebulala abantu echabalalisa, and as a result yazi abantu abaninzi when it comes indaba kaThixo ubawo hayi abamthandi kahle tu ngoba bathi hey ndimbonile ebulala abantu lo. So ndibona inkohlakalo nje xa ndibona yena, but ke babukela uthi ke ngoku umshumayeli apha kuthi akuphelelanga apha kulonto ngoba uyena ndayicaphukelayo sisono akusibuke yamcaphukela umuntu ucaphukela isono esisenziwa ngumuntu. Ndithi iBhayibheli encwadi kaYesaya 59 lo uthi isono sesithintela insabenzo kaThixo, so which is sidala lamsanze bekawathetha ngayo ke ubrother Dlondlo apha. And then xa ithi ke ngoxa seyiqhubekeka ke ngolento ayithethayo kwafika uYesu, ekufeni kwakhe ngoYesu baxolelanisa abantu noThixo. Then yasuka la ngqumbo kaThixo ke ngokwasho wavela ke ngoko uthando lwakhe akashiya yedwa ke uYesu, washiya kunye nomoya ingcwele. Uthi ke ngoku xa ndikuva kakuhle ngoku sikwixesha likamoya oyingcwele, nguye ke ngoko ubusayo nolawula lapha emhlabeni, and kufuneka thina sibe nobudlelwane kunye naye umoya lona oyingcwele. So kakungene ke ngokule ndawo bana according to ukufunda kwakho ke ngoko izwi lo moya engcwele lo umfumana kanjani, okanye uvake ngokwinto egungquzayo apha ngaphakathi apha kwenhliziyweni yakho, okanye kwenzeka ntoni ke ngokho xa usamkela nje umoya oyingcwele lona and ufika abe into enjani xa seyifikile lapha ngaphakathi ke ngokwemntweni? Maniqale kule ndawo yokuthi before ube uyamfumana umoya engcwele kufuneka uqala uhamkele uYesu. Okay. Qala ngokwamkela uYesu, then uYesu ke ngoku ubekho la olwaxolo noThixo. Okay. Then xa kukho olwaxolo noThixo zibe uxolo luqala ngokuthi kuhlanjwe izono zakho qala, zisuswe zingabikho izono, then ube ngumntwana kaThixo because awukwazi uba ngumntwana kaThixo kusekho izono. Okay. Because lento ilwisayo ke ngolesivo ndoba uThixo umbone ngumntina ambulalo mekwathini okelana. Okay. So kufuneka zihlanjwe izono zakho, then ke ngoku umoya engcwele because uthanda indawo eclean angene ke ngoku kuwe ngaphakathi. Okay. Yes, uzovula amehlo wakho. Ngoba uyawavula amehlo akamoya kuvuleke nesenses zakwamoya. Kulapho ke ngoku isono esi ungumntwana kaThixo phela usonyanya. Okay. Ungabi ngumuntu attracted ekwenzeni isono because of yena uyathetha bezindlebeni zakho, mhlawumbe uyasicinga isono sithi qathe engqondweni yakho, sithi ke ngoxa ufuna mhlawumbe ukusenza athethe into bawo no. Oh, lanti basasazela esi. Yeah, lanti basasazela lapha ifika pha kuwe ithi no. Okanye uthi sometimes uthi mhlambe uhamba endleleni mhlambe kuzokwenzeka into ngaphambili phaya, uthi usahamba ngalendlela avele kuvebe kwinto ethi hayi phuma ngaleni ndlela. Okay. Phuma ngaleni ndlela ungayazi wena bakutheni nabe bekufama ndiphuma ngaleni athi phuma ngaleni ndlela kanti uyakusindisa pha phambili. Okay. Ikhona into ebizokwenzeka ndikangqina nje kancinci ngenye imini ndisuka eGrapho ndisiya eBellville. Okay. Ngenye ndikhwele itaxi
Okay. kule taxi kuve kufike ubuthongo nje obukhawulezileyo ngabaziyo nami then ndithi ndiko ubuthongo bunjalo but andilalanga kulala but in spirit ndihleli okay ndandiyaziva ndiyathandaza but apha enyameni ndilele ndingatsho ndilele but ndaziva ndithandaza kanti before lento ke basizojika sijonge eBellville kwabe kuthi gqi enye imoto imbalekile and izochayisa le taxi so sasinda apho sasinda yasiphosa la moto yasichayisa nosishayisa nditsho ke ukuthi ngumsebenzi kaMoya Ngcwele akunothiwa ngubani otheni okanye bubulumko buka drive okanye no ngumsebenzi wakhe uMoya Ngcwele because of lixesha lakhe emhlabeni zininzi ke izinto azenzayo emhlabeni okay zininzi kakhulu uMoya Ngcwele izinto azenzayo emhlabeni all right uthethe izinto ezibalulekileke ngokapha ke indaba kaMoya Ngcwele nokungaziwa kwakhe kodwa ke sizake sihlalele phansi ngenye imini lento loMoya Ngcwele ke simnabise simcacisele kanye simcacise simveze ukuthi ungubani na sicoverishile ke ngokindaba yeBhayibheli ukulifunda noba sifumana ulwazi olunjani apha kulo ke ngokwizwi elikaNkuluNkulu now khakungene ke ngokule ndawo ukuthi izwi xa selingena ke ngokwapha kuwe lifika lenze umsebenzi mni xa lingena ke ngapha emntwini okanye xa lingena apha kuwe lifika lenze umsebenzi mni and ungavela nobungqina bakho at the same time ukuthi wena izwi likutransforme kanjani la kunceda kanjani la lenza ntoni in fact apha kuwe izwi ngoba sendichaza ngithi la transforme Jesu kaloku ndikumfundise umhluba yinawo na ngixolele kodwa ke kawungene ke ndoda izwi nzawuthi liyamtshintsha umuntu kwindlela zakho okay because awukwazi ukuthi ungene lelizwi but you remain usekwisimo sasehlabathini all right uYesu ndifumene ndingumuntu oselayo nojolayo nochayayo zonke ezazinto all right so bekunentetha ke bezikhona ke abantu abazithethayo into bangezwe kuchaya ayiyekeki lento xa songenile kuyo okay but ndibone apha kum ngokuthi ndamkele uYesu zavele zonke izinto ngohlobo ndizithetha ngalo zavele zangathi ukubone kumuntu eqhawula intambo okay zaveza iqhawuka zanyamalala zonke ngelo xesha ekwamkele just ukwamkela nje uYesu okay so izwi ke ngoku ndilifunda liya ndikhulisa ngokulindibonisa more about indlela uThixo afuna ndiphile ngayo okay rather than indlela ebendikade ndiyiyo ngaphambili okay so yenza ukuthi lonto leyo ke ngoku ndizibone nami intoba man bendilahlekile ndihamba indlela engeyiyo kaThixo okay ndihamba indlela yokuzithandela kwami ndisenza ukuthandwa inhliziyo yami so ilizwi liguqula ke ngokula inhliziyo that's why lisitsho pha kwincwadi kaJeremiah ukuthi ndizawunika inhliziyo entsha uzawukhupha le elitye inhliziyo apho umuntu anenkani because uSathana umuntu umnika inkani amenza bene kuba kweziqhamo iziqhamo zizezenyama izoziqhamo ezo zibase semntwini ngolohlobo ungakwazi nokuthanda abantu because of mhlawumbe ibackground yakho because of indlela obuphiliswa ngayo because of mhlawumbe izinto ezikuhleleyo nasefamilini yonke lando leya so ilizwi ke ngokulifika lisuse bonke obumdaka obo ushiyeke ungumntwana okwazi into ba impilo engcwele ukwazi uyiphila ube lilungise emhlabeni lento uThixo wayesidalele yona ukuba masibe yiyo kulomhlaba ilenziwa lelizwi ke ngoku uya transform ubuyiselwa back okay wow hayi siyabulela kakhulu ngalamazwi anga owathethayo okubana izwi lifika lenze ntoni uthi lifika litransforme umuntu limtshintshe limenze abe sisidalwa esithi without izwi awukwazi ba ube transformed
Yeah, and then khawuze ke ngokule ndawo into yokubana ke abanye abantu bayayiqomba after ndilifundile ke ngoku izwi eli ndiyalazi ke ngo nansi indaba ke ngoba ufuna ndilishumayele ke ngokwelizwi eli endiliphilayo nendilazi ngakuthi qaba nje kule ndawo le ngamcebisa uthini ke ngokomnye umuntu uqomba ndiyeva ngoba ndiyifundile ke nyani iBhayibhile ndifunda izwi ndilishumayela kanjani ke ngoku awundiphe nje itips nje ezimbalwa nje apho kule ndawo leyo sizawugqithela kwenye umba olandelayo. Izwi kakhulu njengoba ndisithi lafika lasusa izinto kulula ngolhlobo lokuthi ke ngoma ndithi ungqinela umuntu into ba mnini izwi kaThixo linditshintshe bendilinxila ndangumntwana kaThixo bendikade ndijola ngisenza zonke ezo zinto but ukufika kwezwi landenza ndangomnye umuntu ke ngoku ongazithandiyo ezazinto ke ngoku umnqweno ngokuthi umuntu okusekuzwe ezazinto then ndimhlangule ngalo ilizwi elikuthi no njengoba nsithi kwakhona abantu ababesithi mhlawumbe ukutshaya kuyinto ongekho lula ukuthi uphume kuyo kodwa ngoku ndinako ukusho ukuthi uyaphumeka ngoYesu. Okay, awungeze uphume nje because of itrap uSathane ayibekileyo leya yokubambisa umuntu kodwa uYesu uyakwazi into akukhuphe kwitrap kaSathane. Okay, ngalo ilizwi. Wow, so uthi ngoyelana eyona best way yokushumayela izwi kukulingqina. Yes, okanye umuntu ukhupha lento ayidlileyo. That's why usithi ngokubalekile umuntu alidle izwi liphile kuye limtransforme and then ke ngoxa selenza lonto leyo ke ngoizwe empilweni yakho kuba lula ukubana ungayisharisha lento eyenzwe lelizwi kuwe. So ngoba ukushumayela mase kukuveza lento eyenzwe lelizwi apha kuwe. Wow, sesekhave ixesha elininzi kakhulu le ndaba yezwi iyacaca ukuba ndithetha nomuntu wezwi nyani ndiyalandeka phando ndifuna ukungena deep kwezi ndawo zezwi. And then yeyiphi ke ngokenye into othe wafika kuye ke ngapha evangelini ngaphandle kwezwi eli wa interested kakhulu kuyo ke ngoko? Ndiye ndathanda kakhulu i-fasting le. Okay, ndisayithanda nangoku. Okay. Because kunezinto iBhayibhile ezithethayo ezinkulu ezenziwayo nguThixo. Okay, so kule mihla siphila kuyo zizinto ezinciphileyo ndiyaqonda kungenxa yezenzo zethu. Okay, so ifasting ke ngoko inditsalela kwinto ukuthi sorry inzala kwinto ethi ndinomnqweno Thixo ezazinto ubuzenza because akukatshintsha usengulaThixo awunguye ebuqalekeni. Okay, so ndiyanqwena ukuzibona zisenzeka especially kumzimba kaChrist because asishumayeli nje sishumayelela into kokubana ilizwe litshintshe. Okay, that's why uThixo enyule thina into kokuba anyule mhlambe kulo family anyule phaya unyulela into kokubana sitshintshe elilizwe lonakeleyo. Okay, ngelizwi lakhe. So ke ngoku ifasting because ifasting ihamba nomthandazo. Okay, then akwazi uba nelizwi likaThixo ulishumayele futhi livakale ngekho ifasting nomthandazo. Okay, because ezizinto zibuilder even ulanda bukhe wathetha ngayo umuntu olento kuleyo ulishumayela njani lizwi because uba bold. Okay, into yenziweyo kuwe yenzekileyo kuwe isenziwa nguThixo then ke ngoku uyakwazi ukuyishare komnye because of kuba nawe nenhlungu yoba lo muntu ufunike esindile lo kwesisimo. So ke ngoku ifasting ke ngoku iphusha iyakuphusha ikunika amandla ubaqhubeka umthandazo nawo uyakubuild uyakwakha ubheka phambili ezintweni zikaThixo. Ubande kuva kakuhle kuleni indawo ke ngoku uthi the more ufasta is the more usondela kuThixo and then the more usondela kuThixo uthandaza futhi is the more you transformeka obubungena efastingini uligwala is the more ufumana amandla oba ulishumayele elilizwe uliphile futhi elilizwe eli. So uthi fasting ukunikeza amandla okuphila
elalizwi. Okay, ndikuvaka kakuhle. So wena ke ngoku kwicala lakho zininzi mosindlela zokuzila ukudla. Kukhona Daniel's fasting, kukhona wet fasting, kukhona apho abanye abantu abake babane phuza amahewu neeti zabo nejuice zabo. Wena yeyiphi le fasting uyithandayo futhi ke uthanda uyenza laphi nje kakuvele nje kwelakhe icala? I-fasting endiyithandayo ile endayifundiswayo i-dry fasting. Okay, yeyiphi ke le dry fasting? I-dry fasting lapho ungaseli khona amanzi, ungatyi into. Okay. Uyathandaza ufunda ilizwi likaThixo. Qha. Okay. Nansi into yenzayo. So ndafunda yona ndathi ndizama le wet fasting. Hayi uNkulunkulu wayekhaba ndava into ba ngoku iyandohlukanisa noThixo. Okay. Le fasting. So ndaphela ke ngoku ndiyeka total. Okay. So endiyaziyo ke ngoku ile. Okay. Le dry fasting. So ndiyayithanda ke because of ndavele mina ndanga umuntu othanda intaba. Kakhulu hayi ndiyithandela nje intaba because kwaye atmosphere yakhona apha yahlukile apha endlini. Omnye ke umuntu angayibetha ke intaba mhlawumbe omnye ayibethe ke intaba sendlini but kukuye ke umuntu ayimkhilela njani but mina ndizithandela intaba because phayana entabeni like if let's say uwedwa kanje uyazithandazela kulapho khona kungekho umuntu uphazamisayo akuva ngxolo then kulapho inyani noNkulunkulu azivezayo inyani empilweni yakho nokuvakala nokuthetha kwakhe apha ezindlebeni zakho. So inyani lento ndiyithanda ke iatmosphere yasentabeni kakhulu apha ebomini. So uthi ke ngoku ikunceda ukuba uyofastela pha entabeni lanto yobana akukho ziphazamiso zininzi. Akho KFC umane nuka pha entabeni. Manje phana usipholele uyazithandazela uzifundela ilizwi nje uvanje intaka nje. Okay. Around wena nje. Okay. No Yesu zanga fastele kwenye indawo. Okay. Ayikawumva kwentaba madoda. uYesu ufastela eDesert. Okay. Apho lithi izwi kwezinye ke lento ka apha ko lento ka ko babhali aba oMarko Luka kanjena uzomva mhlamba omnye sithi hayi phaya wayehleli nje nezilwanyana pha izilwanyana ezazi around yena. So xa sinobuye siqaphele indaba kaThixo ipha ekuthini uNkulunkulu sometimes uyathetha kakhulu when ku-quiet. Uyadisturbeka yile ngxolo Yesu wethu igcweleyo imiculo abantwana bayaphazamisa because like zizinto ezikhoyo ezikenzeka sometimes uhlabelele endlini mhlawumbe uhlabele izitya yonke lanto leyo uhlelwe ngamandla kaMoya Engcwele. But usendlini sometimes yakwazi uba fika distraction nje phakathi kunendawo kulomeko yoba usiva uThixo. So nyale ndithi uyayithanda ke uNkulunkulu lendawo yokuthi kube quiet. Okay. Lapho uzomva kakuhle ke ngoku. All right. So urongo ke ngolena ufastela endlini ke ungayi entabeni ngoba omnye phangela kanye omnye esithini ithini le ndawo angeke ndithethe kolahlobo angeke ndimhlabe because umuntu wonke unezizathu zakhe. Okay. Nezizathu zakhe sometimes nyani ke awukwazi kwentabeni because of izizathu masithi let's say umsebenzi then awukwazi ixesha onalo because lento ingexesha because ixesha onalo wena leloba mhlawumbe besendlini bebusy izinto zasendlini ezimhlawumbe uzophangela kanje. All right. Hayi ndikuvile kule ndawo le ndikuvile. Ababukeli siyeva man ukubana ibaluleke kangakanani indaba yefasting ukuthi ifasting
nomthandazo nezwi zikusondeza more kuNkulunkulu. So ingase nje uYesu angasinceda kwezi zinto ezi. Uthi ke ngoku umshumayeli lapha kubalekile ukuthi nawe okokuqala uzifunde ukuthi uThixo ukhokhelela ba iya kweliphi na icala. Awuzuthi uthi hayi andikwazi uya entabeni ngenxa yobana okanye andikwazi ungena fasting because andikwazi uba ndiye entabeni ngoba mhlawumbe ndiphangela okanye ngoba ku10 kwathini yabo. So ithi lento le mamela umoya ingcwele ke ngokuthi uthini umoya ingcwele apha kuwe ngoku ngalona umzuzu, uthi ngena ngoku kwi-fasting okanye uthi yenza kanjani na kwa moya oyingcwele lo. Like mandibe ngolahlobo bana uYesu wamkhokhelela umoya ingcwele enhlanga wathi hamba yapha enhlanga futhi yokuhendwa nguSathana. So yenye ipart ke ndiye ngithanda uyiveza ke leyo bana i-fasting indawo yokuhendwa yabo. Uzokuyohendwa phaka fasting, and fasting at the same time iya kuchila wena kahle kahle ukuthi ngubani, because fasting incede ukuthi ukwazi ukubulala lenyama ebethetha ngayo okanye ezinkanuko zenyama. Utrain umzimba wakho ngokuthi ukwazi ukuthobela izwi likaNkulunkulu, ungahambi ngokwe emotions okanye ngokwe feelings zayo zenyama. So ndithanda nje ukuthi ndongeze ke ezo zinto ezo zenjalo. Kubalekile ukuthi ufunde ukuzila ukudla xa ungumntwana kaNkulunkulu, because without fasting awuzuba nendawo ongazukwazi ukuthi ufikelele kuzo. Ndicinga noko siya emaphethelweni ngoko ayo lencoko yethu, ngoba kufuneka side siyenze ibende kakhulu. Yes, kodwa kufuneka sikhe nje phana phayana. Ingathini message yakho ke ngoko kumbukeli obukeleyo? Ithini message yakho futhi okanye masiqale kule ndawo nje ukwazi uba usummarize yona. So ukumamela okwizwi likaNkulunkulu nokuthandaza nokufasta sikuthatheza kubeka ndawo nezo zinto ezo in your life, kubomi bakho nje nokuhamba noThixo nayo yonke landlela. Futhi ke ngokugqibezele ke ngelithi ke ngoko usicebise uba masithina ke ngothina singabantu abamameleyo nabantu ababukeleyo. Ngaloo ndlela ke ngo siya ekuthina siyivale lencoko yethu yanamhlanje. Ezi zinto ukufasta, ukuthandaza, ukufunda izwi, ilanto bendike ndayithetha ke eqaleni ukuthi nyani zikusondeza kuThixo. Kunendawo apho kwincwadi kaMateyu chapter 5 apho wathetha khona ukuthi banoyolo abahlambuluke inhliziyo ngoba baya kumbona uThixo bona. Okay. So ezi zinto uma siqhubeka sizenza njengoba lisitsho elizwi, uhlambuluka impela ebomini bakho, ude ufikelele kwimeko yokuthi ubonane naye uThixo. Okay. Ngoba ilizwi njengoba libhaliwe nje alibhalwanga into ba mhlambi lisiqhatha. Okay. Libhalwe ukuthi lento liyithethayo ibe yiyo ngqo. Xa uhlambuluke inhliziyo umbone, ungamkhonzi nje uThixo uthi andikhonza uThixo ngamboniyo, umbone ngamehlo uThixo. Okay. Uthe uYesu xa ethethayo fundani kum. uYesu wazila. Okay. Wazila. So kwakwibandla elingaziliyo, into ebuhlungu le, ibandla kufanele lizile, abantu bazile ukudla. Okay. Because sifuna uNkulunkulu. That's why singakwazi ukulitshintsha elilizwe. Whereas amabandla emanintsi. That's why singakwazi ukulitshintsha elilizwe. Whereas singabashumeli, singabavangeli, singabo bantu sishumayela izwi likaThixo, kodwa ukulitshintsha elilizwe kunzima kuthi. Okay. So uYesu ufuneka sincede kakhulu kulonto leyo, ukuzila ukutya makubuye ebandleni likaThixo, makubuye ukufundwa kwelizwi likaNkulunkulu, makubuye umthandazo. Zizinto azibileyo ezo uSathane kakhulu. Sibukela generation, sibukela zonke ezi zinto, siqhubeke nenkqubo zalapha ehlabathini, silibale ngazasezulwini because of simele ukuthi thina sityhilelwe izinto zaphezulu, ngoba asisengabo balapha emhlabeni. Singaba sezulwini. So izinto ezisezinhlizweni, esenhlizweni kaThixo kumele ibe senhlizweni yami. Okay.
Ngitsho imessage yanamhlanje mema umuntu ayazi imessage yanamhlanje ba imessage yanamhlanje ithini ivela kuThixo why uThixo ethetha ngolhlobo namhlanje. All right, siyabulela kakhulu. Naba ke abantu nabo babukeli kakuphoseka amazwi akho okugqibela lapha kubo ukukhuthaza ke nabantu ke at the same time. Ndiyacinga ukuthi ukhona ke nomuntu ongakamamkeli ke uYesu apha ohalile ukuthi ngasangamamkeli uYesu ebomini bakhe kanye omnye wayesindisiwe kodwa along the way wayeka kanye omnye wayithanda iBhayibheli kodwa ke waza akameni kwexesha wazeka zonke ezo zinto ezo zinjalo. So khawukuthethe nabo abantu bakaNkulunkulu usikhuthaze nje bese usamkelisa uYesu abantu bakaThixo sizothandaza ke emva kokho ngoba apha ke kule show yethu siyavala ngomthandazo. Ndizothi kuwe wena wayikayo olifunda ilizwi. Izwi likaThixo awukwazi ukuphila ngaphandle kwalo. Because kwa ukholo silifumana ngokuthi sive izwi likaThixo sikholelwe kuNkulunkulu uyibone ikhileka lento yokuba uThixo ukhona nyani. Okay. So uyelela izwini ilizwi limnandi. Ilizwi alidini liyazi nje into yokuba likudini ilizwi kaThixo uSathana lo. Okay. uSathana lo. So wena ungekamamkeli uYesu usenikiwe nje ithuba loba uphile emhlabeni. uNkulunkulu ukuvulela ucango and lo cango soze lavalwa umuntu. Utsho incwadi izikhilela ukuthi akukho umuntu onoluvalo ucango aluvulele ebomini bakho. uNkulunkulu uyasithanda kakhulu and efuna sonke sisindiswe. Ngoba ikhaya lethu alikho lapha emhlabeni asizuphelela apha siyedlula apha emhlabeni kufana nabasise passage ipassage lesiyodlula. Kodwa ke ngoku ubuhlungu bento into yokuba uya kweliphi icala because kaloku indawo zimbini sikhona isihoko sikhona izulu. Kanti izulu ikhaya lomuntu wonke isihoko senzelwa uSathane engelosi zakhe qha nothi umuntu akho namnye uThixo umuntu afuna ayesokweni uSathana nengelosi zakhe. Thina sinekhaya lizulu umuntu makazibethe isifuba nje abenegugu mani ngekhaya lakhe. Okay. Unekhaya nje kumna xa ufika khona uzofika umnandi kungekho nhlungu kungekho kufa kungekho kulila. Zonke izinto nje zilungisiwe kumnandi because of uThixo uyasithanda nothando olukhulu ezimpilweni zethu. Noba uwile buyela ensindisweni. Ayikho into ebaluleke njengenzi akonto imnandi emhlabeni ngathi insindiso. Okay. Noba utyhafile waphelelwa ngamandla ayikho enye into abukho obunye ubomi obumnandi obufana nobu bokusindiswa. Wow, okay, khawusenziseke umthandazo ukusivuselela nokwamkela ke uYesu. Yeah, sizokwamkela uYesu ngoku noba ukulondawo kuyo nje. Noba mhlawumbe unobuhlungu obuva enhlizweni yakho ungabeka isandla nje kulondawo kubuhlungu kuyo sawuthandaza ngokwegameni lika Yesu Kristu waseNazarethe. Besithilo sathi ngumxolelanisi lona, besithilo sathi lo Yesu unothando kubantu bonke. So ungaphakamisa izandla zakho kulondawo kuyo then sithandaze nawe egameni lika Yesu Kristu waseNazarethe. Ungavala nje amehlo sithethe lamazwi sithi Nkosi uYesu namhlanje ndiyakwamkela enhlizweni yami. Ngena undihlambe zonke izono zami. Xolela ubugwenxa bami bususe ububi bami ndenze ndibe ngumntwana wakho. Licime igama lami kwincwadi zokufa libhale kwincwadi zobomi emazulwini. Siyabulela ke siyathandaza sonke uNkulunkulu wanamandla ke ngiyathandaza ke Nkosi uJesu gawo lomzuzu in the mighty wonderful name of Jesus Father of Nazareth. Nceda la nhliziyo nceda la mpilo uNkulunkulu wanamandla ngimphilisa nalwana ogulayo ogule emoyeni ogule emphefumulweni ogule enyameni. Thixo wanamandla ke ngiyathandaza ngaye mphilise Nkosi Jesu ngalomzuzu egameni lika Jesu waseNazarethe ubomi
Nkosi uJesu inyaniso ayiphile Nkosi uJesu kule nhliziyo nakule mpilo buyisintshisakalo ukulifunda izwi buyisintshisakalo yokuthandaza buyisintshisakalo yokuzila ukudla egameni nasegunyeni lika Yesu Kristu waseNazaretha siyabonga kakhulu ke moyingcwele kwenzekile ngoba in Jesus mighty name Baba sendiyakholwa Nkosi uJesu kwenzekile ngegama lika Jesu waseNazaretha uthando lwakho Nkosi yami alugcwale kuthi ugcwale Nkosi uJesu uzazi ngaphakathi ezimpilweni zethu egameni lika Jesu waseNazaretha we thank you Holy Spirit and we love you ngegama lika Jesu siyaqhubeka nokwenza umsebenzi wakho kula nhliziyo nakula family in the name of Jesus Lord of Nazareth we thank you Lord Jesus in the name of Jesus amen. Wow, siyabulela kakhulu ke tatam ngokusivakashela abantu abakufunayo ke ngokomhlambi abafuna ukufollowisha okanye ndiyazi uma ke ucomfortable nakwelakhe icala uba uyigqithise inamba yakho nokuthi mhlawumbe uyafumaneka kwezinto zabo Facebook obuyafumaneka ke usitsho ke ukuthi ufumaneka phi na ndiyafumaneka ku Facebook ikhona ke but izininzi ke ilentukazi empayana okay but ikhona le ipresent ngoku ndiyisebenzisayo isentsha okay siyamdumisa ndlondlo yes okay inamba yami ke ngu 071 084 6375 okay the 071 084 6375 wow ayisiyabulela kakhulu ke ndoda kaThixo ngoba uje wasivakashela apha yes sapina sibona neni man bethunana silapha eCape Town ke thina ke siyashumayela apha eCape Town Crossroads ubuyafuna ukusivakashela nakuthi usivakashela unganilandela ke nami ke ku Facebook wami everyday ndiyabhala intshumayelo ezizimfundiso nezikhuthazayo nezomeleza umuntu kweligambo lokholo yes ekseni ke ndiyabhala bangabo 6 or 7 uyayifumana message okokoko ekseni phayana sikhona ze English bekhona futhi nezesixhosa so ungasifunda kaphayana yes ifone number yami ke ithi 078 327 9645 078 327 9645 ndim ke lo bathanda cwasi or on Facebook ndingo PST bathandwa cwasi PST bathandwa cwasi on Facebook. You can follow me there. Yeah, ezi nansika zethu ezi episodes zethu kanye ezinto simanje sizincokola apha siyaz-uploada ku YouTube. Ku YouTube ndingibathanda cwasa and then na ku TikTok ndikhona ndingibathanda cwasa na ku TikTok and then na ku Facebook ndiyasifaka PST bathanda cwasi on Facebook. Bethunani bekukuhle mani banani ndiyabulela kakhulu ngexesha lakho. uYesu akusikelele kakhulu nawe wena ogulayo okanye ogulelwayo ngumuntu mina kuthi nifonele ndizokwazi ukuthi ndithandaze kunye nawe egameni lika Jesu noba unengxaki ethile phofu mhlawumbe alibanga kuyisharishe mhlawumbe uwile okanye ngithangani uhlambululo okanye into esenjalo I'm always available unganifonela ke kwezo numbers esendisibizile ngegama lika Jesu makube kuhle mani papa yini bethunana papa yini Yesu anisikelele amen thank you siphinda sibonane again siyaz upload ke i-episodes zethu okanye ezinto sincokola ngazo okanye ezi podcast zethu on every Sunday late siyaz upload khona phaya Nkosi kakhulu man papa yini amen.